Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Waqala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah innallaha ma'as sabirin. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman illa sahalallahu lahu tariqan ila jannah. Wa qala aidan idza marartum bi riyadil jannah farta'u faqila wa ma riyadul jannah ya Rasulullah, qala hilaqu dzikri aw majalisul ilmi aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kembali kita di subuh yang mulia ini banyak-banyak bersyukur, banyak-banyak berterima kasih kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kita bermacam-macam nikmat, terutama nikmat umur. Diberikan hidayah, diberikan taufik, diberikan sehat oleh Allah Ta'ala, dikuatkannya iman dan anggota badan kita, sehingga kita kawal pulang melaksanakan suruhan Allah, perintah Allah Subhanahu wa ta'ala yang wajib kepada kita berataan, ialah tadi kita sembahyang subuh, disertai kita mengamalkan daripada sunnahnya Rasul sallallahu alaihi wasallam, ialah kita laksanakan salat subuh dengan berjamaah di Masjid An-Nur yang kita cintai ini. Sekaligus kita berniat nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala, sahaja aku beriktikaf pada ini masjid sunat karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan semua amalia-amalia kita di subuh kali ini diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan menjadi simpanan modal penyelamat dunia wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Walaupun sudah sering kita sampaikan bahwa Allah Ta'ala memasukkan seseorang itu bukan karena amal tapi dengan rahmat. Tapi bagaimana caranya supaya kita ini selalu dirahmati oleh Allah, yaitu kita ma'asi-asi lawan Tuhan. Ma'asi-asi itu lain bahasa Arab. Kalau ma'asi bahasa Arab maksiat artinya, ya kah, ma'asi. Nah, tapi kalau ini bahasa Banjar, ma'asi-asi itu pasian tuh taat, itu bebelikannya, ya kah. Nah, di antara nang suruhan Allah Ta'ala nang ya kita tuh harapan kita penyelamat itu adalah ya tadi kita sembahyang inilah itu suruhan Allah Subhanahu wa ta'ala nang langsung lawan Rasulullah SAW kada ada beperantara, kada ada beperantara malaikat, kada ada bepesan-pesan, langsung Allah Ta'ala perintahkan Nabi, aku wajibkan engkau dan umat engkau yaitu sembahyang 50 kali sehari semalaman. Itu bulan Rajab nih, orang banyak berkisah-kisah sembahyang nih, ya kan. Nah, jangan sampai kita banyak berkisah sembahyang mau berajapan sampai jam 12 makanya subuhnya kada beurang. Nah, itu tetap kalah ngarannya. Nah, jadi intinya itu ya sembahyang, intinya kita mengamalkan di bulan Rajab itu ya nang kita nih zuhur, asar, maghrib, isya istiqamah terus selamat aja tuh insyaallah. Kenapa ya? Karena ya tadi apabila di dalam diri kita itu ada perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, kita gawe, ya kan, di situ tempat pandangan rahmat Allah. Tempat pandangan rahmat Allah tuh andaknya di dalam taat, di dalam perintah tadi itu masih ada. Nah, ternyata masih ada tuh dapat rahmat kita. Murkanya Allah jangan lama terletak di dalam kada maasi tadi. Nah, kada maasi. Nah, itu jadi bila kada dirahmati Allah Ta'ala, ya, nah di akhirat kita rawan kecelakaan, rawan masuk neraka, itu aja sudah. Mudah-mudahan diterima Allah Ta'ala pada taat. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, kemudian kita
menunggu waktu isyraq kita manfaatkan waktu kita dengan majelis ilmu membaca tentang wasiat-wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada menantunya Sayyiduna Ali radhiyallahu an. Nah, minggu yang lalu kita menyebut nasihat nang nomor 29 ya semalam tentang ya Ali utlubul khair inda sabahil wujuh, tuntutlah hajatmu, tuntutlah kebaikan-kebaikan itu ketika muha nang cerah. Sudah kita panjang lebar menjelaskan artinya mun muha itu nyaman dilihat insyaallah urusan selesai lah. Rangut-rangut harusnya lah. Nah itu tanda masalah macam-macam. Nah lalu langkah 30 pulang ya Ali lam tadkhulil malaikatu baitan fihi tasawiru au tamasilu au aqun liwalidai au baitun la yadkhuluhu daifun wa fi riwayatin la khaira liman la yudifu. Ya Ali janabi lam tadkhulil, lam kalau dalam imunahu lam ni lil dawam, lam kada bakalan bahasa Banjarnya, lam tadkhulil malaikatu baitan, kada bakalan masuk malaikat ke dalam rumah yang mana di dalam rumah itu fihi IP baitin, di dalam rumah itu tasawir, ada gambar-gambar, ada gambar-gambar. Nah maka di rumahku tuh banyak gambar aja. Nah jadi ulama menyebutkan kalau gambar nang kadada kesannya gambar itu jaga kita tuh lain kayak patung ada berijing, ada kayak misalnya gambar burung kita japai rasa kayak bersayap juga kita japai mata anu muntungnya luncup juga kelihatan nah muntungnya nah itu jadi ulama itu tunang lima sota. Tapi kalau nyenang bersih aja nah kayak kita bicara ramen aja kita baca ramen ya lah cermin ya ceramin ya nah gambar foto nang wah ini itu kita japai ada bentuknya jurang tuh nah cuma sekedar nang kanang-kanangan aja ya tasawir gambar-gambar. Jadi kadang masuk ya Nabi kita hai Ali malaikat ke rumah yang mana di rumah itu ada tasawir, ada gambar-gambar. Nah, gambar-gambar nang ada kesannya, apalagi dasar ada patungnya di situ, ada burung seikungan burung ada tuh lain gambar lagi itu ngaranya patung. Nah kalau patung itu ittifaq ulama haram sudah. Kalau gambar-gambar nang gambar pian waktu nikah ya kalau atau gambar guru atau gambar almanak misalnya almanak tayo almanak lain al haddad almanak al napa pian ya almanak kalender kan ada gambar-gambar masjid biasanya ada gambar nampakan. Nah itu ulama kontemporer jurang ulama wah ini memuliakan aja itu memuliakan aja apalagi gambarnya itu separuh aja separuh awak ya pohon misalnya mun gambar pohon-pohon ini nang diantaranya nang diharap makan itu tuh gambar nang kita itu seikungan ya kamulah binatang seikungan itu kayak najar ulama kalau kita disuruh Tuhan di hari kiamat mana dianggap kita tuh menandingi Allah Ta'ala maulah juga nih bamuntung macam-macam lengkap kayaknya aja Tuhan hidup akan bang nyata kita orang mah hidup akan sudah nah nuruti aku ikan Tuhan nah, lalu disiksa saja itu riwayatnya. Tapi kalau kita separuh-paruh aja separuh maulah tuh misalnya jangan nang parut ingin parut aja nah itu nyata kadang hidup sudah gambar tadi itu. Atau yang kita empat tiga sepakatan yaitu nang ada kesannya aja sudah. Tapi kalau kita melukis misalnya misalnya ada anu nih ya kamu ulah nang susunya nih noh gelembung juga tuh nah menggambar kan ada kayak itu mulai hidungnya mudah nanah aja hidungnya kelihatan nah itu juga ulama haram itu sudah gambar nang kayak itu ulun bisa pian lah diundang orang sembahyang hajat mah anu hotel kira-kira tapi nggak tahu hotelnya di mana yang lah gue udah sembahyang hajat gue di hotel aja jangan sekalinya di mana di dalam ya di dalam
sekali mampar sajadah di hadapan tuh ada gambar nang jaga kita tuh nang Ratu Junjung Buih dasar nang gonal di hadapan Pak Imaman nih telanjang gambarnya. Aku nih sembayang berdoa apa kira-kira nih, kayaknya ada kabul juga. Aku ada sini gambar kenal banana mang kada berkutang tuh ada gambarnya nih. Nah dia gambarnya ada gambarnya sampai yang hajat supaya laris. Cuma kayak apa Jokowi jangannya dialih dulu gambar tuh kalau anda kemana dulu ini di hadapan imam kayak Pak Imam sembahyang baca ayat napang ini nih, maka mintanya sampai yang hajat. Cuma ya tadi gambar betilanjang ada di hadapan ini, asa kada yakin lagi aku jago kabul doa aku biar wali kada kabul juga gitu tuh. Ini ada penghalangnya, penghalang doa kabul tuh jadi singkirakan dulu barang-barang nang kayak itu nang diharam makan tuh. Mun kita hendak bamaulitan, hendak napa ngarannya ya bamikratan, hati dulu di rumah tuh napa-napa atau gambar nang kelihatan aurat. Gambar Diana Pungki misalnya gambar siapa nang artis-artis nebarina aja nang rambutnya separuh kelihatan itu cabut dulu alihi dulu kayaknya malaikat kada masuk. Nah maka nang mandoakan doa kita nih haja nih lah bisa mustajab atau kada, tapi kalau nya malaikat maaminakan nyata kabul sudah. Singkirakan barang-barang di rumah kita nang maulah malaikat kada datang itu. Gambar-gambar nang kelihatan aurat, gambar walaupun kita kawin dulu ke bini, misalnya bini kita waktu tahun nang 80-an misalnya kada karudung masih anda dulu dalam kamar misalnya, jangan atau guru kami itu diano jangan dibuka paling intinya tuh nang belakangnya aja diano dulu supaya malaikat masuk, supaya malaikat masuk inilah ujar guru malaikat rahmat. Kalau malaikat nang rakib atid masuk taruh sayanya kemana kayaknya umpat aja harusnya malaikat rahmat nang mana malaikat rahmat ini ditugaskan Tuhan khusus mendoakan orang nang di rumah itu supaya dapat rahmat. Setiap rumah itulah rumah nang ruang sembahyangan, orang berzikiran itu aja bila ada kegiatan-kegiatan agama tuh malaikat tuhnya berebut datangan. Kayak kita masjid ini makin nyali nyata tempat rahmat sudah di sini apalagi ada ngaran Haji Rahmat beikungan ngarannya. Nah jadi mun di masjidnya tak ada sudah nang diharam makannya tak ada sudah. Nah kadang-kadang itu di rumah tambah maulidan bisa juga diundang maulidan. Soalnya gambar-gambar di dinding-dinding ini ada gambar batungging, ada gambar betelantang, rumah jeblay sekalinya. Pokoknya hendak juga maulitanan, mengundang nih, pokoknya dapat bonus banyak kalau nya. Cuma ya tadi gambar-gambar dikira nah batu macam-macam Nah itu ujar Nabi, hai Ali, kada bakalan masuk malaikat nang ada gambar-gambar nang kayak itu di rumah. Gambar kan membuka aurat, gambar nang ada kesannya, atau apalagi tamasil atau tamasil patung. Nah itu jelas itu sudah patung burung yang ada berisi di atas lemari tamu, nah aja burung, nah itu dia besar burung juga dikaringakan, itu jelas itu sudah ada di Jawa tuh aja kadang-kadang ada gajah dia pakamih gajahnya. Nah sikungan juga nih ada nggak nih jual aja kalau di pinggir jalan tuh nang burung itu jangan dia nak di rumah, malaikat kada masuk tuh patung dianggap, apalagi nang patung itu nyata itu sudah masuk sudah patung salib ya Allah itu malaikat bukaannya kada masuknya sudah. Nah jadi penghalang-penghalang rumah berberkah itu jangan ada. Nah, ya, tahu jadi ulama kita nang lain nang maulah rumah kada masuk nih diantaranya ada alat-alat yang diharam makan, alat-alat musik, gitar, babon, drum band, suling itu jangan dia di rumah, hendak di gudang aja. Yang dia hendak di rumah itu maulah malaikat kada masuk juga. Nah, jadi kita ini kan rumah hendak berberkah, rumah hendak nyaman, rumah hendak tenang, rumah hendak malaikat mendoakan kita sehingga di rumah itu basi, kakak ada basi kan nyaman, tenang. Baiti jannati, janabi rumahku adalah surgaku. Nah kayak apa itu supaya nang kayak itu. Nah diantaranya penghalang-penghalangnya nih, jangan ada di rumah. Nah, jangan ada di rumah gambar tuan guru, misalnya gambar Habib, macam-macam. Nah, ya tadi kan menang kesannya tadi itu ulama banyak memuliakan aja. Nah,
Tapi itu pun ya ulama kita pulang sebagian jangan sampai gambar-gambar itu dianggap memberi manfaat benar. Itu jauh anak ibun India itulah, India itu ada gambar orang dia adanya kambang, dia adanya lilin di situ. Mbah doakan mbah ya. Nah itu nya. Atau gampi hendak tulaka palai hari atau hendak berdagang misalnya, diam di gambar situ dulu anu bahla doakan bala ulun lah bala bah. Nah aja itu jangan itu. Ya kita akan sebagai kenang-kenangan aja tuh gambar, sebagai aku suah bergambar lawan ini gambar abahku, ini gambar ini kok, ini gambar aku lawan guru misalnya, sekadar itu aja tuh. Nah, sekadar nang kita tuh memori supaya kita tuh apa kita tuh adalah pernah baparak lawan ulama misalnya, atau kita sayang lawan guru ini, kita sayang lawan habib ini, kita sayang lawan wali ini misalnya, lalu ya kita andak gambar tadi itu. Nah itu jadi apa namanya itu masih dimaafkan lagi, apalagi gambar Ka'bah misalnya gono-gono, gambar Madinah misalnya, kita bila kita hendak sembahyang di kamar tuh gambar Ka'bah ganal Allahu Akbar, jadi rasa-rasa asa sembahyang di Baitullah, rasa-rasa sembahyang di kubah Nabi misalnya. Nah hatinya sudah sampai ke sana, cuma orangnya aja lagi belum dibawa pesawat lagi. Kita kan lawas kena, namun kita hatinya sudah sampai juga kena. Nah itu bagus lagi itu. Nah jadi malaikat ya Nabi kada masuk di rumah yang mana di situ ada patung-patung, ada gambar-gambar. Au aqun liwalidayhi. Nah ini. Atau ujar Nabi ada di rumah tuh orang nang durhaka lawan mama abah. Ayo. Di rumah tuh beranak 4. Ya kalau 4 beranak atau 5 misalnya mun saikong biasanya. Nah, tapi ada juga pang saikong kan umai. Bilang kuitan bilang menangis sebenarnya hari wangal bana orangnya. Nah tuarakan pang mama gula pang disebut gula terus tukar seorang pang ya. Ini bila kita tuh belajar ulama tanda anak durhaka tuh wani menyahuti itu sudah wani membihau mungkinnya lagi mantap membihau lah muyak piannya aja duduk mamanya. Kadang-kadang ya tadi menyahuti nang macam-macam tadi itu nah menyambungi pandir tadi itu, makanya jadi ulama-ulama baru itu kadang-kadang ada nang kadewani menyuruh anak kalau anak nih lapah inya, kalau anak ini tak jawab ngulun tarus sapian bang ma aja. Nah itu tuh tanda itu sudah, itu berdosanya sudah itu sudah. Nah mungkin kita menyuruh nah kada masih kemana durhaka aja makin nyaya lagi. Ayo kita mau pindah kawah aja menggawi misalnya seorang tulak mengkawah aja anak pinara hatinya nang kira-kira mun kusuruh anak nih melawan sakoinya nih dosa disuruh ya tulak seorang mengguru bangil aja guru bari kada mau anu tuh ya tadi karena kalau anak nih melawan, kalau sudah melawan nih ya kada rame lagi sudah, bilanya sudah dicap anak yang durhaka iya sudah rumah kada rame lagi, malaikat rahmat kada masuk lagi sudah. Amun mabuk-mabukan juga rajin di rumah insyaallah kada ada, main judi di rumah kada ada. Ada orang main judi di Padang Para biasanya atau di mana kan itu tuh ada wadahnya nyawang hayam ada. Ini rumah seorang tempat segala-galanya penyimpanan salon karaoke seorang juga, alat-alat gitar di rumah seorang, di situ pulang ada menyimpan jablay berdua, betul pulang di situ di halamannya orang nyawang hayam pulang umai malaikat ini pulang nang beliwat aja. Sekalinya guru aja sembahyang hajat di rumah bingung nggak gurunya tadi itu. Ya tadi gambar ada masa ikungan awak di hadapan guru tadi, jadi guru biniku kang ini siapa kang ini nih. Ya ada berkat kada masuk rahmat Allah. Bila sudah guru kami bila malaikat kada masuk tuh lalu doa kita tuh kada mustajab, lalu kada kabul, bahasa Banjarnya sia-sia. Jadi kalau orang nang maksiat nila nang kaya nang ya kita tadi na pengarannya mabung-mabukan kada, cuma nang biasa ada di rumah itu kadang-kadang tuh ada aja nang durhakalan kuitan nih. Kakaknya tuh nang kakak tuh guru baik benar. Anak adiknya tuh bagus itu nang seikung nang bungsu tuh nah aja. Maka di rumah kita juga. Mau kada mau tuh lah, mau kada mau kita didik. Kada kita mendidik, dah kita sekolahkan. Kita bawa kemana pengajian, kita bawa samban hari bawa banyu ke majelis. Nah dia mana-mana akan membawa niatnya sebuting aja mudah anakku saleh salehah
Kita berharap dengan kebaikan-kebaikan itu tawasulnya, ya kah, tawasulnya nih dengan berkat majelis, dengan berkat ku hadir di masjid, dengan aku duduk ilmu, menuntut ilmu macam-macam. Nah, andaki banyos itu mudahan aku sebutin aja Tuhan minta, mudahan anakku saleh salehah ente. Kita pas bermasak sirah nih, bermasak di baras tuh ya Allah terakhir buati banyu tadi. Nah, kayaknya ampiham. Ada aja, mun kita manjada, wajada jangan ulama siapa nambah sungguh-sungguh dapat aja. Amun kita tuh hakun berusaha kada wayah ini melihat anak saleh mungkin kaina 2 tahun hanya berubah. Kadang-kadang kita mun sudahnya babini hanya berubah jadi orang saleh ada juga. Tapi ada usaha. Di antara usaha kita doa. Doa kita tuh ya julung kadang-kadang mun kita nih sudah bisi anak tuh lah, mun lagi bujang ayuha misalnya belum, tapi kalau sudah beranak, nah kada kawal lagi sudah nih jakam beribadah tuh jangan nang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh aja, tapi tambahi lagi barangnya sampai yang hajat 2 rakaat kah. Doanya kada usah Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ibadikas sholihin. Nah, ini ada aja masanya anak nang ininya pasian. Sebab apabila kita bagi 2 anak nang durhaka ini malaikat kan kada masuk. Nah, malaikat kada masuk. Jadi Imam Al-Haddad pertama supaya anak itu jangan durhaka inilah kita dahulu lawan kuitan kita baik-baik. Kita tuh lawan mama kita kan bisi mama, kalau pian kita nih bisi mama pasti ada dah, bisi abah ada, baik-baik sedua insyaallah kena birru abakum tabirrukum abnakum. Berbaktilah kamu kepada kedua orang tua kamu, jangan Nabi ini saya anak-anakmu akan berbakti kepadamu. Berusaha dahulu lawan mama lawan abah baik-baik. Ya kan, munya kada bertamuan doakan juga mun sudah meninggal dunia barang kita nih malam Jumat. Kadinya malam Jumat aja pokoknya baca Yasin. Nah, ini baca Yasin bilang nang setahun sekali bulan Sa'ban lo Pang. Lain pada ngintu kada subhana. Hadiahkan. Mudah-mudahan anak kita kayak itu jual lawan kita. Satu, kita dulu doa berbakti jualan mama. Nang kedua doa tadi. Nang ketiga jualan mama ya tadi kita nang bawa ke wadah guru, bawa ke pengajian, munnya kada umpat anda ki banyu. Nah, ya Allah mudahan kita dibaras nah, kita di anak di belanai, di anak di galon misalnya, minta keberkahan orang-orang banyak, tawasul nang kayak itu. Nah, jadi dengan sebab nang seperti itu, kaina anak kita ini insya Allah jadi orang saleh juga kaina. Nah, atau jadi ulama kita ya tadi ketika ada ulama, ketika ada habib, ketika ada macam-macam berdoakan anak ulun lah, anak ulun nuranya anu apa sekolah di anu saya pengarannya ya walaupun 2 tadi nang ringan-ringan aja tapi berkat orang banyak tuh mustajab aja. Kenapa ya? Karena apabila ada anak nang akun liwalidayh, ada di rumah kita anak nang durhaka, ini menjadi sebab malaikat kada mau ke rumah kita. Malaikat rahmat kan mau datang. 3 sudah. Angka 4. Au baitun la yadkhuluhu daifun. Atau ujar Nabi kita nang malaikat kada masuk juga nih ke rumah nih. Rumah ganal. Ya kalau cuma bubuhan orang-orang mulia nih kada masuk, malaikat ini kan orang mulia. La yadkhuluhu daifun. Rumah nang kada dimasuki oleh duyup tamu. Ada tamu di rumah. Kenapa munang ya kita ya pamalar. Rumah nih nang tamu kada bisa datang, kada usah orang lain. Ya keluarga aja kada kun singgah. Misalnya nih ini bulan Rajab nih banyak nih orang datang ke rumah ini tamu-tamu nang jauh-jauh nih. Aku nak haulan kena kesakumpul nah rencana nih kami ini mana ayo berdiamlah langsung aja lagi dari rumah ulun aja rumah kami aja. Nah jadi supaya orang datang nanti disiapakan di kulkas tuh ada juga pintol gisan mulah bakso, nah ada di situ iwak, ada ini macam-macam. Nah datangan kena orang assalamualaikum waalaikumsalam, malaikat masukkan juga. Sudah kita riwayatkan kalau semalam telah hadisnya bahwasanya bila tamu datang nah itunya membawa rezekinya, bulik membawakan dosa kita.
bulik membawakan dosa kita. Tanda rumah berberkah itulah, tanda rumah berberkah tuh tamu banyak datang. Kadosa tamu kucing aja pindahnya. Nah menangnya tadi makan iwak haruan lawan kepalanya dikucup sini nangis. Nah manisnya aja kada ada lagi sudah. Aku jadi kucing mulai pian manyiangi sampai nang mah ada ku hadangi kepala dikucupnya kepalanya berataan bilang nang ketulangan juga inya. Nah jangan tinggali kadang-kadang tuh kita mengambil bersedekah lawan binatang barang. Ya Allah bersedekah lawan binatang barang itu apalagi bersedekah lawan manusia, apalagi tamu datang dan itu memang kita ketika kedatangan tamu itu telah memang itu kita tamu itu bila datang wajib kita tuh melayani selama 3 hari. Hari nang keempat sunnah sudah. Sebaik-baiknya bahkan ujar Sayyidatuna Aisyah termasuk kada israf, kada termasuk kita itu berpoya-poya untuk tamu tuh kada termasuk mubazir. Kan ada orang mengajian innal mubazzirina kanu ikhwana syayatin. Mubazir itu kawannya syaitan, orang yang membuang-buang. Nah, kita kada membuang-buang, kita hendak nyaman-nyaman lawan si tamu tadi. Tampulunya datang. Padahal kita hariannya tuh iwak wadi, mandai. Pas ada kami hendak wadah pian sakal wargaan kina. Wah, nukar nang ikan mas. Ikan iwak mas. Ikan mas tadi nukar, ayam nukar, nang bini uma bini ini sebulan kada suah dapur, bersih dapur, makanan di luar terus, bisa bemasak bini ya tadi mie hintalo, pasti hintalo jar kucing, iya ajar, kalau ditebak sudah, jadi jar ayah aku malah buka HP nang bini asam manis. Ini kenapa tamu jangan datang? Pak tamu kena ketahuan orang udah kada bisa nukar terus. Nah, jadi tamu datang siapakan macam-macam gitu tuh lah. Nah itu tuh, itu maulah rumah berkah, berkat rumah kita tuh. Jadi 3 hari, nang kita nih boleh banyak-nyaman lawan tamu tadi. Umay, nampak pulang dimasakin nih, sup buntut ya. Wah, masak pulang siang. Malam kenapa kita nih? Nasi dingin banyak, kita nasi goreng cuma pakai bumbu juga nih. Nasi goreng bawang wara disanga. Nah, ada juga tuh alat-alatnya tuh kayak orang juga. Isok kenapa pulang nih? Pirakan pulang. Habis 3 hari, jadi tamu aku udah rencana seminggu pang di sini. Pindah nyaman lauknya nih. Jadi jar kita ulun nih sekadar mengamalkan agama jar guru 3 hari aja nyaman lah. Hari nang keempat normal aja kita lagi. Kenapa maksudnya normal? Ya tuh iwak karing begantung tuh bang. Itu makanan kami gitu. Iyalah aja. Nah, hari ketiga kami kerjaan seminggu kami anak bulikan aja lagi aja. Kami bulikan aja lagi. Jadi antara adab tamu tuh lah kita nih bertakon tentang kayak apa hajat pian, kayak apa itu jar nang hajatnya datang tuh setelah 3 hari. Jadi hari pertama tuh kada boleh dimenakunin dulu. Dan berapa hari sini kada nakuni kada. Pokoknya makani dulu, makani jangan ditakuni, paling jangan takun kayak apa berpian itu. Cuma untuk nang berapa hari di sini itu kada usah ditakuni jar. Kayaknya bila sudah 3 hari ya napa kabar. Napa hajat. Nah, jadi ya tadi berhubung pian bagus pelayanannya rencana aku hendak sebulan bang di sini nih jar. Oh besamut tali kepala, gula habis sudah. Maka tamu ini genjang makan. Belum bisa datang tamu orang Thailand, bilangnya kan liburan di Bogor seolah. Ini Thailand ini Malaysia nih pian Malaysia wilayah itu tuh itunya nasi kada banyak, iwak nang genjang. Tamunya berdua aja, nukar iwak haruan 1 kilo habis. Jadi jar mama waktu itu jangan kan banyak aja sini saya 2 ekor pokoknya berdua aja kalau aja kadang aja kok sangat badataan sebab aku waktu 2 dah kawan 4 ingatan itu iwaknya wara dimakannya. Adik kita kalau nasi ya sawan iwak tuh seimbang aja, jangan nasi kuning tuh ya kepalanya gitu habis aja nasi ini ada. Nah iwak jangan nasi kuning itu kawan kadang-kadang mesti intalo. Nang sapiring nasi itulah nasi kuning intalo aja. Atau apalagi tuh ayam buati ayam ya itu bang haruan buati haruan 4 macam. Nah tuh nasinya bersisa masih kencang makan iwak
Nah tapi ya kada masalah kada apa-apa itu ya, kada saben hari jua, kada saben hari jua nang kayak itu kita hendak mendapatkan kemuliaan malaikat-malaikat Allah tuh, hendak mendapatkan kemuliaan daripada malaikat-malaikat Allah mailangi kita tuh lah. Makanya kadang-kadang tuh lah pian tuh yasinan ya, kalau yasinan mingguan ada, bapak-bapak kadang-kadang ada, disitulah hendak kesempatan hendak memberi makani, jadi memberi makani tamu tadi itu duitnya aja 300 saja pang, jaurnya 30 muka itu aja nang bini 300 nang ini ilat sapi ya makanannya nih jangan jar napakah kadang-kadang lah pian tuh lah. Kadang-kadang kita kan 1 tahun sekali, kadang-kadang 2 tahun hanya kena putaran. Jangan nang itu aja tuh nah, beistilah kita tuh, jaka kita tuh menabung kumpulakan ya misalnya 1 juta, nah jadi ayamnya tuh gana-gana, yuk jaka mulah sup tuh nah. Ini bilang nang tatak anam, kadinya 45 tatakan ayam. Ada yang dapat betisnya aja. Masa tahun sekali tambahi ya. Nah, tambahi lagi tuh nah duit saurang, jangan pas-pasan itu, karena kita hendak malain tamu mun sudah nang mariga umai, ketika orang mariga tulah nih berdoa aja ya Allah sebagaimana nih bubuhannya senang bahagia macam-macam bahagiakan ulun, tambahi rezeki ulun lagi ya Allah. Ketika orang senang tadi itulah kita berdoa aja, kita telah berdoa kita melayani tamu kayak apa, masya Allah alhamdulillah ya dan kada mau bulik lagi tak cirit sudah niga sudah. Apalagi ini bulan puasa kena mau buka bersama macam-macam, kurma lawan banyu putih, bau sop kadada, ayam panggang kadada, ada panas sorong sudah nasinya, kada kan kada benasi jar, kurma aja sebiji seorang lawan banyu putih, insya Allah viral sampai 2 tahun tuh. Nuka istilah makanan yang penyakit niat kita kada, bukan bepoya-poya tuh kada ini nah supaya orang tuh pangarannya tuh bepala makan, dan itu dapat doa malaikat bila kita kayak itu. Bahkan ada hadis Nabi SAW, inna asra sadaqatin ila sama ayyada ar-rajulu ta'aman taiban summa yad'u ilaihi nasan min ikhwanihi. Ujar Nabi kita, di antara nang paling cepat sedekah tuh naik, artinya nang paling cepat dikabulkan Tuhan tuh, nang tergantiakan tuh, bahwa meletakkan seseorang akan makanan nang baik, kemudian dia memanggil manusia daripada kekawanannya. Itu je Nabi, artinya sedekah makanan tuh tak cepat ya gantiannya, tak cepat apa jurang tuh amun nang duit nggak dilanjakan hanyar mudahnya tuh kita pacangan kegantiannya. Tapi kalau makanan kenyang aku ya, paling sore itu ada tuh orang antar gangan sop pulang ke rumah, kadang kegantiannya tadi itu nah tak cepat. Itu kenapa ya, karena itu nang paling sedekah nang paling cepat diterima ujar Nabi, yaitu makanan-makanan kemudian dipanggil orang, ayo makanan insya Allah tuh kalajun itu orang tuh dapat keberkahan di rumahnya tuh. Jadi rumah nang kada dimasuki tamu itu ujar Nabi kita, malaikat kada masuk ke rumah. Jadi ya paling kada kita napa ngarannya ya kada kau banyak, misalnya seikong kah 2 ikong kah ke rumah Jumatan misalnya barangnya hatipnya kah suruh lawan nang bilalnya berdua aja, hendak sama si gitan tak jual rumah hendak hawa. Cuma kita hendak mal belajar jamu tamu tadi itu nah. Jadi bini di rumah harus bisa-bisa tuh bermasak-masak. Ya jangan tadi tuh pang sudah. Entah lo mie. Jadi tahi laki bilang nang jadi mie badataan. Belajar ulun tuh lah di pondok tuh binian tuh. Ya aku beli kambulik lah kanak-kanai. Lihati mama tuh baulah sari muka kayak apa. Lihati mama mulah lontong kayak apa, lihati mama mulah sop tuh digenii, bukannya dilihati digeniin apa campurannya betakon. Kayak ini kan balaki jago nyaman. Jadi laki yang makan sop bisa. Ini laki kas sop tuh anak wadah sop situ pang, maka situ acilnya bungas. Seorang lain ini ya tadi makan sop, ayamnya seikungan lawan bulu-bulunya kada dibuangnya. Udah bisa beulah-ulah nih nah, apa campurannya? Iya kan lah. Jadi punya belajar kada ada apa kada bisa tuh kada ada. Aku ada bisa ajinya.
Jangan belajar. Kan ada orang pintar tuh dari dalam parut tuh pasti belajar macam jangan sampai bisa laki pada bini. Ini bila lakinya berulah-ulah kayak restoran, bininya berulah-ulah bilang karas pada taan. Buang ke jendela, nyaman kalau aja, buang. Tapi nah lihat ini, gunakan HP nih Jalun Wahini itu nah, cara mengolah sop buntut. Tulis itu. Nah, soalnya buntutnya kan ada bebuang lawan rambut-rambutnya ada. Buntut nampangin aja, sop buntut kalau aja. Wah yang dikikis dahulu di berapa memasakinya dipakai terus apa ngarannya tuh. Nah macam-macam niatnya kita bila tamu datang nyaman. Niatnya nih bila tamu datang kuitan kabin tuha kedatang lalu nyaman, masya Allah, makasih benar. Ya itu ya dah berkah benar rumah kita, berkah benar. Kenapa ya bila kada bisa menjamu tamu lalu tamu kada datang. Bila tamu kada bisa datang rumah kada ada malaikatnya. Bila kada ada malaikatnya ada tuh nang lain, bukan kuntilanak datangan, bukan hantu ya nang piring tarabang mangkok malayang panas hati sedikit-dikit mar miak ya napa bina kada bahagia di rumah itu bang nah hantu banyak di rumah tadi itu kada bisa tamu datang. Makanya bila kita tuh bayasin julun tadi itu beburdahan. Nah, mulai salli wa sallim daiman abada. Itu tamu membacakan yasin, membacakan burda, membacakan maulid. Nah, jadi lalu kita beri makan nih buahnya tadi itu. Tuh wajar aja kenapa ya? Membuangi sial di rumah kita tuh nah, supaya sial-sial di rumah kita tuh jangan ada, jadi diundang ke kawanan, diundang macam-macam nih. Nah lalu kita nah makanan, masya Allah, makasihlah kita mengharap dengan berkat yasin yang dibaca, berkat burda, berkat maulid macam-macam tuh tak usir. Itu sudah kita kisahkan dahulu sudah ketika ada seorang sahabat Nabi membawa ke kawanan ke rumah ya kalau sampai saben hari lalu nang bini mangaloh lalu ujar Nabi kita, ujar si perempuan tadi, ya Rasul, laki ulun membawa kawan tarus ke rumah, tolong pang dipadahi, jangan terlalu rancak membawa, anda lapahan bemasak, berulah-ulah macam-macam. Ayah kaja Nabi aja kena bila tetamunya ada jam madahi. Pas tetamu nang laki, ujar Nabi padahi binimu, aku Abu Bakar, Umar, beberapa orang hendak bailang jadi tamu. Oh nang laki datang, manyai Rasul hendak bailang, ya tanah. Mana bini bemasak macam-macam, betuntung mana bini mau sini aja Nabi kita. Aku hendak bulik lah, makasih bana, barakallah, mudah-mudahan ini macam-macam. Nah, mun aku bulik ya Nabi antarakan sampai kamu ke pintu. Antarakan sampai pintu, lah, aku nih bulik nih berdua. Lalu bulikan, bah bulik melihat buahan dua laki bini nang ini, nih macam-macam. Makhluk-makhluk nang kada kelihatan, binatang-binatang keluaran segala nang macam-macam itu, budak nang hawa-hawa nang jadi kita tuh ya tadi nang kada kelihatan tuh. Sial kelihatan hilang imbah besok ya Rasul pas pian keluar sebelum kami ulun lawan laki ulun melihat di belakang pian ini keluaran badata imbah pian keluar ikam melihatkah ya Nabi inggih ikam mang abahnya melihat nah itu tuh ya Nabi bila ikam menjamu tamu datangan ikam beri makan nih apalagi sampai nang ya tadi kanyangnya, masya Allah, alhamdulillah. Itu je Nabi napa nang kada baik di rumah ikam tuh keluaran badataan. Iyalah ya Rasul ya. Besok abahnya bawa pulanglah aja. Nah, ya memang nang kayak itu. Nah itu ya orang nang ketujuh menjamu tamu tuh lah. Doanya pangabulan, malaikat datangan. Wa fi riwayatin la khaira liman la yudif. La khaira dalam riwayat lain ujar Nabi la khaira kada ada baiknya, la khair kada ada kebaikannya orang nang kada ada betamu, orang nang kada bisi tamu itu kada baik jangan. Karena ke rumah ikam lah, mapa aja, kada mailang ikam, rusagin aja. Wadah dek di rumah jangan. Barang aja kita bila ada pinan ke rumah kita singgah lah, nah ada, jangan apa nang ada nang di anang ada barang dahulu, apa nang ada tuh supaya rumah kita tuh khair, supaya rumah kita itu baik. Nah itu kan apa ya? Ya tadi karena bila rumah kita itu kada ada tamu, ija Nabi kada ada baiknya rumah tadi. Rumah ganal, yasinan kada suah, maulitan kada suah. Napa maka kada kon maulitan? Simpun guru ajar amun di rumah tuh jangan yasinan lapah nyimpuni tapi berkahnya tuh nah banyak
Jadi bulan pala kadang-kadang anu yasinan cilai wadah pian di masjid jegen jar. Yang tersinggung lah. Di masjid jegen. Rumah pian anu di rumah ganal kalau ada di masjid jegen yang gua anu ngalih bangka angkat kursi macam-macam jar. Ya masjid kau menyimpuni sian bemburan macam-macam. Bukan itu Bang, nang kita cari ini kita nih rumah kita tuh sekali-kali dibacakan Yasin. Kadosa kan baca Yasin kadosa, orang datangan nih lah, assalamualaikum, waalaikumsalam, assalamualaikum, dudukan. Keluar nang angkut pian nih. Napa ngeroti keluar, itu malaikat masukkan. Berkah rumah, apalagi di situ ayo kita baca Yasin, ayo kita auzubil barataan itu kadar lagi malaikat orang anu berlina kadar itu orang paling hari datangan malaikatnya beundangan innalillahi malaikatan sayyahina yaltabisuna majalisal ilmi ujar nabi kita ada bagi Allah Ta'ala malaikat-malaikat nang berpatroli mencari-cari di mana ada majelis, karena bila sudah kita berbacaan orang banyak tuh ada lagi surangan tuh majelis ngarannya, maka malaikat datangan imbah datangan apa di situ mendoakan kita, Allahumma ghfirlah warhamhu, Allahumma ghfirlah warhamhu, ya Allah ampuni dosanya, kasih sayangnya diampuni, banyak nang bertumpuk-tumpuk sampai ke atas langit ya nanti kita. Nah itu kita mengharap keberkahan di situ tuh ya, kalau amun di masjid ini kan usah dibacakan kan rahmat sudah di sini sudah. Nah, setahun sekali juga atau kadang-kadang 2 tahun anyar karena. Nah di rumah kita simpuni lemari angkati dahulu. Ayo di mana Yasinan? Di rumah aja ente. Biar halus rumah. Biar halus Yang penting kita nak berkahnya tadi itu. Madusuah tadi itu. Kayak apa? Kuler bayi simpun besu piring lah macam-macam piring masjid haji cuman pacahan ya kok ganti jar. Jangan. Jadi perlu apa ngarannya tuh nih rumah kita tuh harus ada tamu nang datang mengambil barakatnya nanti. Karena jangan bikin la khaira liman la yudifu, kada ada baiknya mun orang tuh kada ada bisi tamu. Nah di zaman Nabi Ibrahim tuh lah dikit lagi habisnya waktunya berbunyi lah sini cuma lagi. Nah Nabi Ibrahim ditakuni oleh Allah Ta'ala, namun kita pindah ke sini nih setengah jam pulang nambah kila tuh halaman nang 45 tuh. Jadi adalah orang salafus saleh bahari wa kana salafus saleh yauduna lailatul daib ka'annaha lailatul aid. Ulama-ulama salafus saleh bahari mereka itu menganggap tamu tuh bermalam seperti malam hari raya. Nah berbunyi sudah. Jadi bila tamu tulah saat bermalam, artinya guding di situ tuh itu mereka umana kayak hari raya macam-macam bermalam aja lah bermalam aja kada kami bermalam aja ayo jangan kayak itu dipaksa tuh aja no langsung itu nama kayak hari raya berulah-ulah macam-macam gembira benar. Nah itu tuh orang bahari lah wah ini tamu dan bulik dan yang bermalam. Ada kadang-kadang manusia yang kayak itu kada ketujuh tamu datang ya tadi kada ketujuh wadahmu kah bawa kawadai kam ke tamu nih jangan rumahku halus rumahku kada bersih aku ngalih gula habis kena macam-macam nah orang bar itu bermalam jelajah bermalam semalaman barang bermalam ayo mun kayak itu enang laki alhamdulillah masya Allah langsung mulai ke pasar nah, langsung aja lagi berulah-ulah kayak hari raya tuh Kang nyaman gembira. Nah, imbah sudah tamu bulikan tinggal bayar hutangnya aja lagi sudah. Nah jadi tapi ya kada itu kada berdosa kada apa-apa kita hendak niat hendak menjamu tamu tadi itu. Nah itu aja mungkin ya. Nah, jadi kita paling kada itu kita mengharap rahmat tuh datangan tadi itu. Nah, mengharap keberkahan malaikat itu. Kemudian kaina pulang sambungannya minggu ini insyaallah. Ujian Nabi ya Ali isnail ma'ruf walau ma'asafalati wallahu a'lam bissawab. Kadang-kadang menang sedikitannya ini membaca dosa kan dibawa kitabnya aja di kitabnya belum baca
Ayo, yang penting itu keterangannya tadi itu. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat. Mudah-mudahan sehat walafiat. Mudah-mudahan panjang umur, berdataan rezeki dimudahkan Allah. Komplik kita ya komplik nang aman, tentram, sejahtera, dan mudah-mudahan seberataan yang berdiam di sini ya dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Zuriat-zuriat kita menjadi orang-orang saleh salehah, rezeki kita dimudahkan Allah Subhanahu wa taala. Kalau habis umur husnul khatimah, dan mudah-mudahan tak kumpul wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Kum taqabbal ya karim. Istausu bakum.